te fo na foto. No, no, guarda, io che... Vedi, però, chiama. Guarda che questa è quella misura. Viene bene quel campanile. Speriamo. Ma lo fa, è una ripresa o una fotografia? Una ripresa. Possiamo passare? Sì, le mettiamo su YouTube.